Tua na tuna, tuni tak a kizom pak ina, tua dena, Topa inn le Topa pen ci mataw. Tua tomno khat hong gen suk nuam pak ing ina. 2000 kuma MIT Cimnuai innkuan ah, Cimnuai khuavak sungah ka article khat ah, Zopau kammal inn le pen zat dan ci ina article khat at ngei kai ve. Tua dan tektek lian peli nawn ken a thupaipi pen tua sung pan ci nin. Tuma kum 20 ma lai a ka article khat ci nin a. I Zopau ah inn, inn a zat dan a tuamtuam om, IN a zat dan a tuamtuam om ina, tua lakah a baihbaih in gen le hang. A masa penpen i tenna, i omna inn pen, Khup Topa na en khat hong behlapsak ziau ahih cianga, vai siang maw, tua vai kikupna hong nawn lo lel. I pek mah bangmah tawh khial theih dih nawn lo. En tua khat man siang ci ni ina. I tungtawn ina, biakinn cih khawng maw, hong piang ina. Ci ni, biakinn innpi cih khawng a kipan. Tua inn tawh kisai khempeuh in. Tuate, a dang IN dang khat pen sawlna, thumna, ngetna, kutna, mataw, tuamtuam ci nin. Ngetna hong pai in, tua pen, kamvui cing sentence i a khupna om ding maw. Sentence ending, hong pai in, in tawh khawl ding, va pai in, cih dana, tua pen sawlna. Gentehna na hiah tu in, pau kei in, tua takah sentence nih, kamvui cing nih, bang ahih leh sawlna nih hi ina. Tua pen a kizom ina nuam leng, Mangta bang hi leh en tawh kizom pei ding ci leng maw. Tua munah hiah tu in la pau kei in, tak ciang ina, a in masa pen, a la pen amah kia la thei taktak lo ahih teh. Hi takah in pen tawh gawm phei leng hiah tu in la pau kei in. Kamvui cing nih pen khat a zopna maw, tuang suak ina. Bangbang hi ina, hih in pen ina sawlna kam ahihna bei tuan lo. Ai a pa mah khat om lai cianga in la ci in. Hih teng khempeuh pen sawlna hi ina singular. A tam takte you hong lut ding mataw, hong pai un, va pai un, hiah tu un, pau kei un, hiah tu un la pau kei un mataw. Heh pahpah kei un, lungduai un, heh pahpah kei un la lungduai un. Cih dana, IN zatna maw a nam nihna. Tua pen tangdin ding mataw, tangdin ding hi cih tua gen nuam ang e. A hal maw, a hal vai a gen hi ang e. A gawm vai gen hi leng pen, Cecilia Span laibu zong om khin. In tua pen, nidang in dong gengen ngei, i Zoom mah dong gen ngei khin. A kul le mai dong gen lai ding ina. Tawm khat an i nek cianga, sabuai tunga meh, i nek veve ding mataw. A zasan, a thak lam, a thuk lam, a nel lam cih dan, a tam lam cih dan, a laih kawikawi leng, i kam lim zaw deuh, i kam i khemna ci ding ia. I gilvah ding thupi a i cia tua dana tua zong a kibang veve a, a nam tuam khat pan a leh gen kik. A gawm vai lim gen lua i cia tu a hal vai a gen ci bilbel ni maw. Ini takah IN, IN te a kihal ding in tangdin mataw ia, in a cih pen tangdin cih tua gen nuam ang. Tua cia in dang khat a thumna pen subject marker cih dan khat in a min pia pong hang ina. Subject a kawk kik kammal hi ina. A khiatna tuam om lo, a khiatna tuam om lo ina, a Manglai bang om lo ci ni maw. Kawl lai ah, Maung Maung di, Maung Maung kah i cih te dan sawk ve, Pasian in maw. Cih tua. A lamdang mahmah khat, kammal a gawm a hal vai i gen kawma, kong lep pak nop pen bang hiam cih leh. Hih takah, hih subject marker in pen, a kithuahpih khat om ina pen maw dena, Topa in tu banga kei hong cingpa hi a cih leh. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, in le pen bang kilamdang ci maw. Tua khat ka nuam pak hi ve. A gawm a hal vai tua bel kisai pak nawn kei na. Tua takah in pen, in zong subject marker, pen zong subject marker hi hang kibang lo. In tak ciangin ah object a kisam verb in zui. A kitel tam maw. Object kisam cia hi ve tua verb hong pai cianga. Gentehna Pasian in, hih in in khiatna tuam nei nai lo maw. A Pasian a kawk kikipong. Tua cia tua Pasian in bang sem ding, bang sem cih a lak ding ahi ve mah. Na khempeuh piangsak hi, hi taka verb khat in zui. Piangsak, nente sak vai, hun i ngah le sak vai kikum lai ni na. Tua piangsak cih pen a thuak ding khat om ahi ve. Piansak a ngah ding maw, object kisam e. Tua pen bang hiam cih na khempeuh. Tua cianga hi taka subject marker in, in pen khiatna tuam a neih loh hang. Ama i kizatna ah object in a zuih loh phamawh, object kisam verb khat in a zuih kul se maw. Pasian in na khempeuh piangsak hi. Thangpu in, in, ci ta i cia Thangpu in bang hiam khat sem ding, sem ding in tua a sep thuak khat dong kisam e. Thangpu in bawlung sui hi. Sui a thuak khat kisam maw. Object kisam hi verb pen. Thangpu in bawlung sui. Nantal in neino ngai hi. Ngai cianga ngai a thuak ding khat kisam e maw. Ngai a ngah ding khat kisam. Tua i cia hih in i a thukna ci ding ia maw. A limna bilbel pen. A khiatna bang hiam cih gen luat ding om lo napi in. Subject marker i pong ina. A gamtang pen pa ci ding a gamtang nu. A tua pen a kawk kik hi napi in. A kizat zia pen verb khat, a A verb pen object kisam khat, tua khat hong sese. Tua pen bang pan hong kitel ding hiam cih leh pen tawh en kak le, pen zong subject marker hi in ah, ahi hang amah pen verb hong pai teh, tua verb in ah object kisam lo bek hi lo in ah object om thei lo, object in zui thei lo cih khat om sese maw, tua pen pen. Tua takah amah tawh kithuah ding pen verb bek zong hi tuan lo in ah noun zong hi thei, adjective zong hi thei, ahih kei leh verb hi ding, verb ahih leh zong object kisam lo bek tham lo, object kingah lo maw, object tawh kithuah thei lo, verb in zui ding cih. Tua in ah lam khat in gen leng i pau ah verb pen nam nih nei in ah, Mangte in ah transitive le intransitive ci a nam nih a neih dan nam khat. Tua tawh kivalak mahmah ding khat nei lai zang hi ve. Gentehna ah Topa pen tu banga kei hong cingpa hi. Cingpa cih pen cing hi ci leh bel verb ahi ve maw. Cing cih pen verb hi in, cingpa cih ciang noun ahi ve. Hi in ah doer maw, doer, hong cingpa hi. A doing, do hi nawn lo, doer hi ciangah hong cingpa hi ci in ah, tua munah tua hi ciangah hih takah pen kisam. A masa lamah Topa in tu banga kei hong cingpa hi kici. Khialhna om lo tawh kibang. Ahi hang Zopau a tel behbeh uh tak ciang uh a, oi, in le pen nam nih nei ve a nge ci hong phawk uh in ah, Topa in cih tawh pan mawk le hang a sep khat gen kul e maw, verb khat in zuih kul. Tua verb pen in ah object a neih kul lai. Tua ciangah in i zat ding le pen gentehna Topa in tu bangin kei hong cing hi, cing hi ci ngiat leng bek maw. Topa in tu bangin kei hong cing hi, tua pen a tunga in form pen ahi ve. Ahi hang hong cingpa ci mawk ahih ciangah, hong cingpa ciangah pen noun hi ta ahih ciangah, Topa in tu bangin kei hong cingpa hi cih pen khangthak ah lemsa nawn lo. In cih nak le pen verb hi ding, tua verb pen object kisam, a thuak a ngah khat kisam. Tua hi ciangah hih takah in di kicin pen ding cih khat hong lut e maw. Topa pen tu bangin kei hong cingpa hi. Thangno pen bang, noun, sangsia hi. Jesu pen bang, Topa hi. I Lai Siangtho masate Jesu in Topa hi ci in ah zongsang khin hi ve. Zongsang hi ciangah i pau ahih ciang zong kitel lel maw. Ahi hang grammar a tonggualh taktak tawh en le hang pen in sangah pen ding hi zaw. Ahi hang lam khat i gen ngeingei dan khat ah grammar cih pen, tonggualh cih pen hih dan ding hi ci a a kikhunsak sang, na pau sungah, i pau sungah hih dan, hih dan om ahih teh i grammar pen hih dan hong hi ding hi cih describe maw, descriptive ding hi zaw cih khat om ahi ve maw. Prescribe hi lo ding in ah, siavuanten cinate kiangah ai na natna tua teng hi zaw, tua teng na ne uh ci a a piak pen prescribe hi in ah. Grammar ding pen tunglam pana gel in ah, khuak hoih lo mahmah, khuak hat lo mahmah hun khat kikum in ah, tua ciangah no minamte grammar pen tua ding hi ci a khunsak theih nam hi kei ci maw. In a pau hoih tak kan ding in ah, a pau sungah om teng tungtawn a, aw, a grammar uh hih dan ahi ve le ci a lakkhia zaw ding maw tawh. Cih tawh en leng pen, Jesu in Topa hi i cih lai zong i pianpih pau ahi teh tel lel. In tun zong a khunsak i sam lo hang, Jesu pen Topa hi cih pen na man zaw maw. A nin bek khiatna kitel lel in ah tua khat. In tua om gige maw i pau sungah cih tua gen nuam hang in. Tua hi ciah hih pen, pen vai a gen hi kei zongin in vai gen laitakah pen lamah pialkhia pak hi hang in ah subject marker veve. Tua in ah Topa pen le noun kithuah cih a gen nuam hi a, etsakna thum tawh. Hih a laizang a thum teng leuleu pen adjective, Mangten adjective a cih. Ei pau ah kong gen theih zel ah verb le adjective pen khen hak pian e maw. Mangta dan a kikhen thei lianlian kei in ah. Ahi hang a tel baih din adjective ci lanlan pong ni in ah. Mailam hun a kikum toto leng adjective le verb ahi lo. A namdang khat phuan thei leng hoih ding. Tua in ah naupangte pen pil thei mahmah uh hi. Tuni takah i pau taktakte a pen pen kimelh thei e maw. Om it om thei lele. Naupangte pil thei mahmah uh hi. I cihte taktak a grammar a cinga di leng pen a kihel ding ahi ve. Naupangte pen pil thei mahmah uh hi. A pen i hel tektek lo hang zong kei. Naupangte pil thei mahmah uh hi. Lam khat pan hih takah melh i ci ta zong tua tak kimelh pen in peuhmah bel hi thei lo ding maw. Naupangte in pil thei mahmah uh hi ci bang om thei lo e maw. Ahi na dena ka gen dan tawh hi leh naupangte in pil thei mahmah uh hi. Hih takah pil, pil cihna pen in ah bangmah kuamah sukha lo e maw. Amah le amah hi object ding lam thei lo hi ciangah a Mangta dan en leng zong adjective hi sawnsawn ahi ciang maw. Hih takah in lut thei mahmah lo e maw. Naupangte in pil thei mahmah uh hi. Lopi in ah naupangte pen pil thei mahmah uh hi. Ankungte pen ankung hi nak le maw. Guahtui tamna ah gol, guahtui tawmna munah si dekdek hi, keu dekdek hi. Hih golte, khangte, gol pen adjective, khang pen verb lamah pai dia, si pen verb a pai, keu pen Adjective lam pai dia. I nihte ah pen ankungte in kuahtui tamna ah kici lo in ankungte pen kici maw in. Gol bang ahih leh zong golna a ngah cih bang thei lo, khang ahih zong khanna a thuak kha cih bang lo in ah mau le mau. Tua hi cia hi pen noun ahih kei leh hi ta noun pen pen noun, noun tawh kizui ding cih tei takah a masa thum teng ci ni in ah. Tun adjective maw hi takah pil, gol, keu cihte le object kisam lo verb i cih tak ciangin ah hi takah khangte, site banah hiah tua thu a zak ciangin, a zak ciang un hi ve maw. Hi ni ahih teh a zak uh ciangin ahih kei leh a zak ciang un. Thangno pen tai pah a, Liando pen bu hi. Tai, tai pen verb. Zopau le Mangpau kibat lian lo hang. Hi takah grammar, English grammar pen kicing thei lo. Tai pen verb ahihna kipelh lo ci ni. Ahi hang tai, tai a thuak maw. Tai a thuak ka cih ciang, ua tai pen ahi lo ve. Tai mana tua tai ahihna a thuak khak kuamah om lo ve, om thei lo. Bu, bu ahih mana a thuak kha om thei lo. Tua dana taite, dingte, tute, bute maw, nuite cihte verb hi napi in ah object kisam lo banah object in zui thei lo ve. Tuate pawlte ah pen kizang hi cih tua gen nuam ang. Tua thu a zak ciang un Thangno pen tai pah a, Liando pen bu hi. Naungek a uzaw pen nui ciuciau hi. Maw tua a nuih mana nuih a thuak, nuihsan hi ci level. Tua nuihsan, tua nuihna a ngah, nuihna in a manawh mi khat om ding e maw. Ai tua nui lel pen a kuamah kawkna om lo ve. Tua ciang verb hi napi in ah object a lut thei lo, intransitive. Tua khat om lai zang in ah tua pen theihhuai ciangin ah a gawmal i sin laitakin ah hi in, in tang din ding, a tang, hi a tang din ding in teng i gen kawmah tua subject mah ka munah pen nong theihhuai pak ahih teh ciang tua i kal hel hi. Tua in ah i tunna mun hong gen kik pak leng, IN khatna pen in hi in ah, Khup Topa'n N khat na thuah ahih manin ah kitel pah. A nihna pen kamvui cing a khawlna, a khupna maw, sawlna kizang in ah, thumna ahi zongin ah, thupiakna ahi zongin maw, a khupna hi ding, tua zong tang din ding. A thumna pen zong tang din, tua pen bang hiam cih leh subject marker, Pasian in, Thangpu in cihte. In tua tawh ki-unau khat om in ah pen cih zong om, tua zong tang din tua. Hei ka le na pang maw. A nunung pen ah in khat om lai in ah, in khat maw, tua pen in zong in om in ah. Tua pen hi takah thuzom kammal ci pong mah hi, pong hang in ah conjunction tawh kinai maw, conjunction nam hi in ah, English grammar hi lo ciang a min zat teuh hi bang lian lian kizang thei kei maw. A yang a function ci dia, ama i pai a kizat zia bel tua nam tawh kinai zaw in ah, amah kia khiatna nei lo e, in, IN in maw. Tena tunga IN teng bel amah kia ding thei e. In ah in hi ta leh, sawlna in hi ta leh, tua khit ciangah subject a kawk kik Pasian in cih dan tang din thei. Hi takah IN a lina bel tang din thei lo. Amah khiatkhiatna nei lo in pawl kisam e. Tua pen a baih din gen pak leng nong pai ciang in, ai ve, nong pai ciang in, in a ciang, a ciang vei gawm ciangah lem pan e maw, pawl cing pan. Lungsim a ut hangin pumpi thanem hi. A hoih theithei dingin hong vaihawm un. Nungkal hang lut suan in ah, hihte pawl pen i mit gial kei in ah, hal leng e, ci in ah, tua pen hong cih pen ka lungdam e. I mit, i lungsim in ah, kuama hong sehkholhsak theih loh, haksa i sak loh pawlkhat om e, tuate baih sak ziau pawlkhat om e, khat khat kibang lo i ciangah, khat veivei ei nangawn i Zolai, ei atsa nangawn pen ei mahmah i buai kik hun om lua i ciangah. Tua i ciah hih ciangin hangin te zong tua dan a kikup nam lo in ah i cih et ziau leng i mit a gial thei ding ahi ve. Ciangin bang pen cian gin, cian gin maw, ciangin maw thei lo. Han gin cih dan ahi zong tua tuamtuam om thei hi in ah, ahi hang mumu ding in ah, hih pen tuate a kizang pen ahi ve maw cin thei ziau leng buai om nawn lo in ah, i pau i sawn ahih ciangah, i mit i muh phet leh i kam in zong lap man lo a, i lungsim in thei ziau ding e maw. A hoih theithei dingin hong it ahih manin hong honkhia hi. Kei deihsakna zah in sem zo keng. Lampi tungah mi a honhon in, a honhon in maw, hi ka soihsak ding ahi kha keng in ah, a honhon in pai muaimuai hi. A sun a zan ci lo in kapkap hi. Hiah a om tengin a banbanin la sa ni, la sa ni ci ei. Tua a om tengin maw, a masa in ah cingkhek na mu hia? A masa in, cingkhek in maw, in dena pen subject marker. Hih in pen tua a lina pen conjunction pen maw. Hiah a om te, hih taka om tengin a banban in la sa ding. A masa in cingkhek in, hih taka hyphen bel a mah. Hiah a masa a A le hih taka I vowel nih kizom ahih manin i thuah pak maw. A masa in Cingkhek in i inn ciangah tangdin hong pan ding cih mah tawh tua gen nuam ang inah, tua hanga hi takah khatvei ni-ah i pat, a kipat cilin, a kipat cil in Pasian inn, hi inn pen Pasian subject kawk kik maw. Vantung le leitung piangsak, ya, active verb ci mawk ding, ya, acting verb, object a kisam maw. Piangsak verb, a piansak bang bang, piansak a thuak bang vantung le leitung piangsak hi cih tua. Tua dana i Zolai kigelh hi cih mah tawh tua gen nuam ang inah. Tua munah gentehna hi a kipat cil, hi Pasian inn bang hi le bel God vantung hi le heavens, heavens and earth hi inah a malmal a khiatna om thei, piangsak bang hi le created, created hi in a kipat cilin bel a Manglai ngiat a zong bel phrase khat hi in maw. Kibang lian lo hi cia, in the beginning a cih pen ei pau a a kipat cilin hi inah malkhat ta bel kila thei lo e. Ei pau sa hi a in tang ding om nawn lo, a the tang ding om tuan nawn lo maw. Beginning tang ding om tuan nawn lo. Hihte pawl bel phrase, phrasal translation ci ding hi a maw. A malmal a piang thei nawn lo. Ahih cianga a kipat, ei pau a kipat cilin ci kituak penpen ahih cianga in tua munah a inn pen inn nambat khat, nambat nih, nambat thumte lai lo ahih cianga hih a lina pen tawh kinai pen conjunction gimnam maw. Tua dan inah, hi inah a pen tangdin kipat cilin tenggawm, Pasian pen kuamah buai nawn lo, kigawm tek ta, dena Topa i gawm tek dana inn subject maka i vekpi na tuam ding sagihte lungdam lua. Vantung le leitung pen ah, vantung cih pen i pu i paten vantung le leitung a ci mah uh maw, van le lei ci lel maw, tel khang inah, in bangbang hi inah, van khit teh preposition dan a mun lahna khat hong hel inah, vantung cin tung hong hel maw, koi man inah a taktak a na hel, na kihel kei le hoih ding maw. Bang hiam cih leh pen ama i a kammal bulah tung na kihel khin inah, lei a zong leitung na kihel khin in, tung cih pen on, over, preposition. Tua ahih cianga Manglai bang hi leh vantungah ci nuam leng Manglai in the heaven hi inah, we will see each other in the heaven ci leh pen in ci leh a sung dan hi inah, in the heaven vantung sungah ci ding dan khat hi in, a tung khit teh a sung na lem nawn lo maw. Tua ciang in the heaven pen vantungah i cih kul mawk e, vantungah hi inah. Tua khat a tung cih preposition na kihel khin ahih cianga, tua i kihen la gentehna kei hong kiphuan, hong kiphuaksak bang hi leh van kumpi sungah khawng ahi zong maw, vanzal ci ding maw, van a kum lamah gen nuam ding maw, van kumpi sungah bang hi leh pen noptuak peuhmah e, in the heaven. A sung hi zaw leh maw, a tung sang i tungah bel om ding a hiang, i va tun toh teh a sung hi leh noptuak e. In tun pen vantung i mawk inah, a tung pekah, tung dawn pekah khua bang dam tuak zawzen ci pong ni. Leitung inah on earth hi inah, a Manglai ah earth om inah preposition on nam sawnsawn, on earth hi inah, en tua pen leitungah, a leitungah cin leitung tungah cih ding lai thei nawn lo maw. Leitung tungah ci inah cih ding lai thei lo ahih cianga, amah ahi a noun ngiat ah preposition tung na kihel khin mawk ahih cianga, tua i lo ding ang kitun a phuaksan ding bang hi ding, kimang ding bang hi leh gentehna na, leipum bang ci ding inah, ahih kei leh leitangpi, leitangpi khawng ci ding, leipum tungah bang ci leng nuam e, leipum nuai-ah, mata underground, leipum nuai-ah ci khawng hi leh hoih ding inah, tun pen vantung le leitung pen ama i noun, ama min a pen preposition tung ci na kihel khin e, tua bang a lem het lo. Ahi hang zang khin hi teh a lem hi zel lel e maw. A khiatna a tua tawh ettel tal hi lo inah, min hi lel hi pen, lawhna min, min lawh hi lel ahih teh, noun hi lel ahih cianga zat ding hi lel. Tua khat. Tua ciang vantung pen gawm maw. Tung a tuam ding hi, a nuai zong om thei hi cih khawng tawh hi nawn lo ding inah, bangzah ta preposition a kihel ta leh noun khat a zang khin hi ciang vantung, leitung mah tawh, tua tegel tawh kigawm ding inah, le a tuam mah tawh. A zong a pen tang ding sak, en piangsak hi cih tua dana ki-at ding. Tua kong gen kena pen zana lawmsuan le kong tu inah, a kipat cilin bang pen a man, a kipat cilin cin a en hal leng nopsa ing ci. A nopsak thu pen ei nial thei lo maw. Bang cia nuamsa niam cia kitai thei lai lo e. Nuamsa ing ci mawk ahih ciang, ahih cianga i nopsak pen thu khat hi inah, ahi dan inah a nuam a i ngaihsut takteh, hih a en nam li bang i neihna lakah nam khat vai pen siang khin, inn pen Topa en khat hong pen sen a awsuah zong kinai, khat pen sentence ending, sawlna, gupna, thupiakna, khat pen subject maka. Tua tegel tang ding sak leng, tun khat om lailai, tua pen amah kia la ding thei lo hi teh, gawm leng cih tawh. Tua in nuamsa zaw, nuamsa zaw lo bel thu khat hi inah. Hih dan inah hi leh, i lai gelh dan kibang semsem ding cih tua a gen nuam hi.